Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Chipani cha UTM chachotsa mchipani mtsogoleri wake wakale yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje m'boma la Ntcheu kuti boma ligawa chimanga kwa maanja oposa 1000 amene akhudzidwa ndi njala. Kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 biliyoni kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire mu nyengo ino ya chisangalalo. Dr. Usi anena izi pamene amapereka zinthu zosiyanasiyana kuphatikizirapo ufa, fetereza ndi mbewu kwa anthu amene anasonkhana kwa Nkhonya mdera la Senior Chief Mabuka ku Mulanje. Tili ndi ripoti. Inali ngati mphatso ya chaka chatsopano yomwe yafika msanga kwa anthu okhala kwa Nkhonya kwa mfumu Mabuka ku Mulanje komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anafika kumudzi kwawo ndi thandizo losiyanasiyana. Izi ndi zomwe Dr. Usi akhala akuchita madera osiyanasiyana mdziko muno koma pano anaganiza zothandiza anthu a mderali. Dr. Usi anali okangalika kunyamula ufa ndi zinthu zina zomwe amapereka kwa anthuwa. Iwo aperekanso matumba awiri ndi paketi ya mbewu kwa aliyense kwa ena mwa anthu achikulire a mderali. Polankhula kwa anthuwa, Dr. Usi anati ndi okondwa kuti akumana ndi anthu a mdera lomwe iwo amachokera komanso kuti athandiza anthu achikulire ndi ena osowa. Iwo alangizanso anthu mdziko muno kuti athandize osowa pa nyengo ino ya chikondwerero komanso kuti anthu azikhala mwamtendere wina ndi mnzake posayang'anira ndale, zipembedzo kapena mitundu. Kuno ndi kwathu, ndakulira kuno, ndi anthu amene ndikuwadziwa, ndi anthu a Mulungu, ndi anthu anga, inenso ndi munthu wawo, ndife amodzi. Ndiye ndinali wokondwa kwambiri kuona kuti ndili kwathu. Ndi nthawinso ya njala, ndiye ndaganiza kuti kangachepe kamene ndili nako ndiagawire. Boma likupanga chimodzimodzi, komanso ine monga munthu. Timasiyana kochokera, timasiyana zipembedzo, timasiyana zipani. Koma tikakamba nkhani ya moyo wa munthu, tiziona kuti moyo Mulungu anatipasa ngati mphaso. Ndale zizikhala pambuyo nthawi zambiri, moyo wa munthu uzikhala patsogolo. Kufunirana zabwino wina ndi mnzache, kukondana wina ndi mnzache. Tikamangoti chilichonse ndale, chilichonse ndale, sizitithandiza. Monga leroli nena kukhala ati ku Lilongwe kupanga za ndale. Ndasiya za ndale uko ndabwera kunoko kuzagawa chakudya chifukwa nthawi zina ndale tiziponya uko tizipanga zinthu za munthu. Dr Usi atinso Amalawi akuyenera kuona patsogolo ndi chikhulupiriro. Ndikufunira Amalawi onse zabwino, Mulungu adalise moyo wabwino. Ndikuwafuniranso anthu akumulanje kumene ndili zabwino, kuno kwathu zabwino. Monga Amalawi tikhale moyo wokondana wina ndi mnzache kuti tipitise chitsogolo dziko lathuli. Dziko la Malawi ndi lokhalo limene Mulungu anatipasa. Ndiye tikamachita zinthu tiziona kuti ife ndife amodzi, dzikoli ndi lathu. Ena mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli polandira fetereza ndi mbewu ndi mayi Estere Waisoni a m'mudzi mwa Ngolowera ndipo iwo athokoza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa cha thandizoli. Ndiza ndikaziona zimenezi takhala zaka zambiri ndikaona fotireza ndayenda mwambiri koma atafotireza ndiye ndikuwathokoza kuti Ambuye azadalisa apitirize ntchito yawo udindo wawo mu dzina la Yesu ndipesani andikuuzeni mwana ili wako kuno manganya basi kwa wapo basi zankulatu ndakondwera mu dzina la Yesu ndakondwera ndakondwera achambu yanga apita manda onse sanandipange zimenezi koma lero mwana wanzako umamudyera kusiyana ndi wako. Ndipo pa ulendo wawo obwerera ku Blantyre, Dr Usi anaima ndi kucheza ndi anthu pa Chisitu, pa Chinakanaka, pa Weaving Factory ku Bangwe komanso ku Nthandizi ku Bangwe komweko komwenso anagula katundu osiyanasiyana monga ndiwo zamasamba, makaka ndi zina. Blessings Kanache, mbc, Blantyre. Chipani cha UTM chalengeza kuti chachotsa mchipani mtsogoleri wake wakale, yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi. Pakadali pano a Usi sanayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Malingana ndi chikalata chimene wasayinira mneneri wa chipanichi, a Felix Njawala, Dr Usi awachotsa kamba kobweretsa chisokonezo mchipanichi, mwazina. Sabata ino Dr Usi anauza owatsatira kuti iwo akudziwa bwino lomwe zimene chipani cha UTM chikufuna chiwapange, ndipo kuwayitanitsa ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi inali nyambo chabe. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Ntcheu kuti boma ligawa matumba achimanga ku mabanja oposa 1000 amene akuvutika ndi njala mderalo. Achimwendo Banda amalankhula pa msonkhano omwe anachititsa pa sukulu ya Kasinje mboma la Ntcheu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano umene anachititsa ku Kasinje mboma la Ntcheu, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda anati boma likudziwa kuti m'madera osiyanasiyana a dziko lino anthu akukumana ndi vuto la njala kamba kang'amba komanso mvula ya njomba yomwe idagwa m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kotero kuti boma layambapo kale ntchito yogawa chimanga m'madera osiyanasiyana. Kwa anthu aku Kasinje mboma la Ntcheu, a Richard Chimwendo Banda anawatsimikizira kuti boma litumizako chimanga choposa matumba 1000 oti agawidwe kwa mabanja amene akukumana ndi vuto la njala masiku ochepa akudzawa. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, a Richard Chimwendo Banda, omwenso ndi nduna yoona za maboma ang'ono, anati boma layikapo chidwi kwambiri komanso ndalama za nkhaninkhani pa ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya Amalawi, ndipo anatsimikizira anthu kuti mchaka chikudzachi cha 2025 boma lipitiriza kutumikira Amalawi mu njira zosiyanasiyana za chitukuko. Achimwendo Banda anati panopa boma likumanga midadada msukulu zosiyanasiyana za primary komanso ku secondary, kumanga zipatala zing'onozing'ono m'madera akumidzi, komanso anatchulapo ntchito yomanga nyumba za asilikali, kupereka ngongole zofewa kwa amayi ndi achinyamata, ntchito yomanga misewu, komanso ntchito yothandiza ophunzira ku yunivesite amene sangakwanitse kulipira fees paokha, kuti chiwerengero chawo chachoka pa 10,000 kufika pa 30,000. Achimwendo Banda akuti ntchito zonse zachitukuko zimene boma la Dr Lazarus Chakwera lagwira mu zaka 4 zokha, ngakhale panali mavuto osiyanasiyana, zikuonetseratu kuti ndi amene angapambane pa chisankho chikudzachi. Patenga nthawi sanapange msewu wa msonkhano wakulu ngati uwu, mwina zaka 4, zaka 5, koma mafumu amtendere, anyamata amtendere, anthu amtendere, komanso chadabwitsa kwambiri chikhamu cha wanthu kubwera kudzamvera fundo. Dziko lililonse limakumana ndi mavuto, palibe dziko limene silikumana ndi mavuto. Kwathu kuno tikukumananso ndi mavuto, koma ndife odalitsika chifukwa cha utsogoleri wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndinatenga nthawi kuwafotokozera anthu akuno Kasinje kunena kuti pambali pa mavuto amene tikumana nawo, Achakwera ayesetsa kuyika maziko amene zipatso zake tsopano zamba kuonekera. Kumaphunziro tiona zipatso zapamwamba kwambiri, ma school block 11,000 atsopano amene akumangidwa, komanso maphunziro akachenjede sakuyimayimanso, komanso kuthandiza ana ku sukulu ya kachenjede oposa 30,000 kupyolera 10,000 imene ankachitira mbuyo, nyumba za polisi za army over 4,000, ma mega farm amene akumangidwa dziko lonse kuti tithane ndi njala, tinene misewu yapamwamba imene akumanga kuchokera ku Kalonga mpaka namapita uko. Ineyo ndikunena kuti Achakwera ayika maziko oposa amene anzawo anayikira mbulomo, koma kwa zaka 4 zenizenizi, ndipo ndili ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro komanso motsogoza Mulungu kuti Achakwera awinanso chaka cha 2025. Polankhula poyambirira, mfumu yayikulu Ganya ya mboma la Ntcheu komanso phungu wa dera lakumpoto ku Bwanje mboma lomwelo la Ntcheu, Ananse Chaula Mdoko, onse anathokoza boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga magetsi a sola. Komabe anapempha boma kuti likuze chipatala chaching'ono cha Kasinje kukhala chipatala chokulirapo. Poyambirira pa msonkhanowo panachitika masewero a mpira wa miyendo omwe anakonzedwa ndi a Richard Chimwendo Banda pofuna kulimbikitsa achinyamata kuti adzipewa kugwiritsidwa ntchito poyambitsa zipolowe ndi kuti azilimbikitsa bata ndi mtendere. Isaac Jali, MBC, Ntcheu. Mkulu wa polisi mchigawo chakumpoto, a Richard Luhanga, achenjeza apolisi ena amene akumachita katangale komanso kugwira ntchito zina za upandu kuti polisi siwalekerera ndipo amangidwa. Mkulu wa polisiyo amalankhula izi pa phwando la kumapeto kwa chaka la apolisi amaudindo akuluakulu mchigawo chakumpoto lomwe limachitikira ku Mzuzu. Chisomo Manda walemba ripoti ili. Poyankhula pa phwando la kumapeto kwa chaka lomwe linayitanitsa akuluakulu onse a polisi ku chigawo cha kumpoto, mkulu wa polisi kumpoto a Richard Luhanga adati pali zinthu zingapo zomwe aona kuti apolisi paokha sangazikwanitse, monga ngozi za njinga za moto zomwe adati zikuchulukirabe, mchitidwe odzilangira okha anthu akagwira munthu yemwe akuganizira kuti wapalamula mlandu, komanso mchitidwe otonza achikulire kuti ndi mfiti. Iwo anachenjezanso kuti athana ndi wapolisi aliyense wakatangale komanso wakuba. Tisasiyirirane kuna kuti izapanga nda commissioner or izapanga na inspector general, koma tonse ngati apolisi titengepo gawo kulimbana ndi mchitidwe okatangaleko omwe ogwirizana ndi anthu akuba. Mchitidwe sukutikhalira bwino ngati apolisi, andi tivomereze kuti zikutichitisa chani manyazi. Akuluakulu a polisi timakambirana nkhani imene kawiri kawiri, and pano I think nthawi yakwana yonena kuti mwina tiyambe kukhala nazo kuchilimika kwambiri kuna kuti tizisiye. Ndi zimene mauza kuna kubwera ku 2025 iko, I think ndiye kutionjezera moto kunena kuti mwina nkhani zakatangale zithe. Ndipo yemwe anayimirira mkulu wa polisi mdziko muno a Frank Kumukumu adapempha apolisi kuti pomwe dziko lino likupita ku chisankho agwire ntchito mokadaulo monga momwe anaphunzitsidwira ku sukulu. Osayang'ana nkhope, osayang'ana, opanda mantha, osatenga ma instructions oya kwa wina aliyense. Professionalism, ifeyo ntchito yathu tinayiphunzira, ndi tikamagwira ntchito yathu tizipanga practices zimene tinatani, zimene tinaphunzirazo. Accountability, kodi tikamagwira ntchito yathu tiyenera anthu azitha kuona kuti kodi ife kodi ntchito tikugwira bwanji? Pamwambowo zinadziwika kuti ngozi zapamsewu zatsikirapo kuyerekeza ndi chaka chatha, pomwe ngozi 511 zinalembedwa ndipo chaka chino kunali ngozi 331. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply, MIPS, lati lili ndi chikhulupiriro kuti mchitidwe wa katangale uchepa mu ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana kutsatira kusintha kwa lamulo limene limayendetsa ntchito za mtunduwu. Mwazina, lamulo latsopano la Public Procurement and Disposal of Assets likulimbikitsa kampani komanso nthambi ya PPDA kupempha chilolezo ku bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB pa migwirizano ina ya malonda. Poyankhulana ndi MBC, mkulu wa bungwe la MIPS a Feston Ngaupa anati lamulo latsopanoli lithandiza kusintha mbiri ya katangale yemwe amachuluka mu ntchito yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani. Kubweretsamo a Anti-Corruption Bureau kuti azitengapo gawo kuona kuti kodi ma contract akuperekedwa moyenerera, zitithandiziranso ifeyo a Malawi Institute of Procurement and Supply komanso mamembala athu, kuti anthu aziwe kuti mamembala athu sindi anthu amene amakhala patsogolo kupanga ziphuphu pakagulidwe kapena kagulitsidwe ka katundu, chifukwa zititsimikizira kuti pamene ACB akugwira ntchito imeneyi, pamene azikaona zimene zikuwafikira ku ofesi kwawo kuti aziunike, zimene zizikachokera m'manja mwa iwo amene ali mamembala a Malawi Institute of Procurement and Supply, akatha kuziona kuti zikakhala za zapamwamba kwambiri. Ndipo ndikhoza kutsimikizirani pano kuti akaziona zimenezozo kuti zokhazokhazo zimene zikuchokera m'manja mwa mamembala a Malawi Institute of Procurement and Supply, samakakhala nazo ndi vuto lililonse, sakamapezanso mavuto oonetsa ngati kuti panali chiphuphu chilichonse. Kutanthauza kuti zitithandizira kuchepetsa kukayikiridwa kumene kumakhalapo kuti ziphuphu zimene zimachitika mukagulidwe ndi kagulitsidwe ka katundu, makamaka m'mabungwe amene ali aboma, zimakhala zochokera kwa anthu amene ali mamembala athu. Ndiye pamene ACB akubwera kudzathandizira ntchito imeneyi, zitithandiziranso ife a Malawi Institute of Procurement and Supply kuti anthu akakhulupirire tsopano kuti iwo amene amagwira ntchito yogula ndi kugulitsa katundu ameneyo ndi anthu amene angathe kuwakhulupirira kuti awagwira ntchito yabwino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. Chipani cha UTM chachotsa mchipani wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wakale wa chipanichi, Dr Michael Usi. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Ntcheu kuti boma ligawa chimanga kwa mabanja oposa 1000 amene akhudzidwa ndi njala. Kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 biliyoni kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Popitirira ndi nkhanizi, akuluakulu a chipatala cha boma ku Mangochi ayamikira thandizo losiyanasiyana limene odwala akulandira pa chipatalachi kuchokera ku magulu ochita ntchito zachifundo kuphatikizirapo achipembedzo ngati njira imodzi yosangalala pamodzi ndi odwala mu nyengo ya Khrisimasi komanso chaka chatsopano. Izi zadza potsatira thandizo la chakudya kuchokera ku gulu la Mangochi Anglican Gospel Trumpeters la mpingo wa St Andrews Anglican ku parish ya Mangochi. Owen Mavula ali ndi lipoti. Pozindikira kufunika kopereka thandizo kwa odwala omwe agonekedwa mchipatala mu nyengo ino ya chikondwerero cha Khrisimasi ndi chaka chatsopano, gulu la oyimba pa mpingo wa St Andrews Anglican Church mu parish ya Mangochi lapereka thandizo la chakudya kwa odwala omwe akusamalidwa pa chipatala cha boma ku Mangochi. Gululi lapereka thandizoli kwa makolo omwe akuyang'anira ana omwe agonekedwa mchipinda cha ana pa chipatalachi ngati njira imodzi yopereka chilimbikitso pamene anawa sanakwanitse kuchita nawo chikondwerero cha Khrisimasi. Malingana ndi mtsogoleri wa mpingowu pa parish ya Mangochi, M'busa Canon Francis Chipala, achinyamatawa akwanitsa kupeza ndalama zogwirira ntchito yachifundo yotere kudzera ku phwando la mayimbidwe lomwe anachititsa m'mbuyomu ndipo akwanitsa kugula zakudya kuphatikizapo sopo kwa odwala omwe agonekedwa pa chipatala cha Mangochi. Tinenera kutero ndithu kuti pali anzathu ena amene sanasangalale nawo limodzi pa nyengo ino ya Christmas, sanakondwere nawo chifukwa cha matenda amene adapeza, makamaka ana amene akhala mchipatala mu nyengo ya Christmas. Makolo awo akhala nawo kuwasamalira nyengo ya Christmas. Ndiye tidachiona kuti nchinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere tidzacheze nawo, tidzalimbikitse ndipo kuwafunira zabwino mnyengo ino ya Christmas powapatsapo kamene tinayesetsa kusonkhasonkha pang'ono-pang'ono, makamaka achinyamata athu akwaya amene anasonkhanasonkhana pang'ono-pang'ono kuti apeze ndalama zoti agule katundu amene tapereka mtsiku la lero. A Peter Mkusang'ombe omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira achinyamata oyimba pa mpingowu akuti ndi okondwa kuti khumbo la achinyamatawa lakwaniritsidwa. Komanso timafuna kuti alimbikitse kuti ngakhale kamakhala mmachechi kamapemphera, timapemphereranso iwowo kuti Mulungu kumwambako amadziwa anthu ali mchipatala komanso amakumbukira. Chimene tabwera kuno kwambiri china chilimbikitso kuti azidziwe kuti Mulungu alipo. Izi zabwera ngati matenda, koma tsiku lake mchipatala atuluka ndithu. Mawu ake, yemwe akuyang'anira ogwira ntchito ku chipinda chosamalira abambo pa chipatala cha Mangochi, a Mphatso Gawaza, ayamikira mpingo wa Anglican kamba ka thandizoli. So anthu amene akabwera kunoko ku chipatala amakhala olimbikitsika kwambiri kuti aona anzawo akumpingo amene amakhala kupemphera nawo, komanso alimbikitsa moyo wauzimu, kuwalimbikitsa ndi malinga ndi matenda amene ali nawo, komanso mwapaderadera amakhala akonzeranso timphatso tosiyanasiyana. So ife ngati anthu ogwira ntchito kuno ku chipatala timakhala osangalala kwambiri anthu akamachoka ku tchalitchi kudzayendera anthu athu odwala kunoko. Kupatula kupereka thandizoli ku chipinda cha ana pa chipatalachi, gululi laperekanso thandizo la chakudya ku chipinda cha abambo komanso kuwapatsa chilimbikitso pa nthawi yomwe agonekedwa mchipatalachi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 biliyoni kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange kuti imalize ntchito yomanga hotelo ya Lilongwe Royals yomwe ndi ya 56 million dollars. Wapampando wa bungwe la Blantyre Hotels, a Vizenge Kumwenda, walengeza izi mu mzinda wa Blantyre ndipo wati ndi okondwa kuti anthu wamba akwanitsa kugula masheya ochuluka ku kampaniyi. Iwo ati kumangidwa kwa hoteloyi kuthandiza kupititsa patsogolo mfundo ya boma yokweza zokopa alendo komanso ulimi. Kwa lero kunali kunena kuti ndalama timafuna zija tazipeza zonse zokwanira 62.4 billion. Ntchito yomanga hotelo ija basi panopo ipita kumapeto. Hotelo imeneyi ndi hotelo yofunika kwambiri dziko la Malawi muno chifukwa choti ndi hotelo yokhayo yomwe Yayikulu yomwe ili pa golf course Malawi muno. Sono izizi ndikapatchula zoti zili pa golf course, ena sangaziwe kuti chifukwa ndiye ubwino wake ndi chani. Ubwino wake ndionena kuti alendo athu ochokera kunja, panopo pali alendo ambiri omwe amafuna mahotelo oterowo oti ali ndi golf course, nde tinalibe. Ndiye chifukwa choti taipeza taipanga hotelo yoteroyo, panopo tikhala ndi alendo oti mbuyomu sankabwera kuno, nde amenewo abweresa ndalama zoti kuno kale lomwe sizimatani, sizimabwera. Foreign exchange tonse tikuziwa kufunika kwake. Chachiwiri nchonena kuti hotelo imeneyi ikupereka mwayi wa ntchito kwa anthu. Pakati pano mmene hotelo ikumangidwa, pali anthu ambiri akulembedwa ntchito pamenepo. Komabe komanso kuonjezerapo, hotelo ikatha pameneno pakhalenso mwayi wa ntchito wambiri, anthu oti azizagwira ntchito pa hotelo imeneyi. Chachitatu nchonena kuti hotelo imeneyi tsopano isegulanso msika kwa alimi, alimi amene amalima makamaka zamasamba ndi zina zotero. Anali ndi misika ina, apapa ndi msika wina omwe aonjezera, kuti taonjezera kuti o panopotu kukufunikanso kuti muzigulisa zolima zanu. Ndiye mukuona kuti ndi hotelo yoti ikukamba kuli Malawi 2063 ndiso ATM strategy, agriculture, tourism and mining. Hotelo imeneyi ikwanirisa bwinobwino ndithu. Mawu ake, mkulu wa kampani ya msika wa masheya ya Malawi Stock Exchange a John Kamanga ati ntchitoyi ithandiza kukweza chitukuko cha dziko lino. Malawi Stock Exchange ndifokondera chifukwa pa 62.4 billion imene ndalama apanga raise, ndi apanga pa mtengo wa 4%, chimene chikusonyeza kuti Malawi Stock Exchange ili ndi kuthekera kuthandiza makampani a Malawi amene akufuna kuti at least apange raise ndalama kuzera mu msika wa Malawi Stock Exchange. Chinanso chimene chikutikondweresa nchakuti Blantyre Hotels imene yapanga chisankho imene yapangayo yapereka danga kapena mwayi kwa Malawi mmene timatchula ma retail investors about 4745 amene abwera kuti azakhale ndi mpata kuti apange invest ku ma shares a Blantyre Hotels. Ndiye ma shareholders amenewa ali ndi mwayi woti kuti at least ma value ama shares awo atha kuzakwera kusogolo, which means taperekanso mwayi kuti kwa anthu amene angathe kukhala ndi hotel, chifukwa mukuona kuti kupanga hotel, mmene ananenera a chairman, ngati hotel ya ku Lilongwe ikufunika ndalama zosachepera 56 million US dollars. Ni ndalama zambirimbiri za nkhaninkhani, koma Amalawi akhalapo ndi danga amene tinganene kuti ma retail investors apereka ndalama zosachepera 22 billion imene yaperekedwa ku kampani ya Blantyre Hotels kuti ithandizire kuti at least amange hotel imene. Gulu la anthu achikulire amene amasangalala ndi pologalamu ya Kalilanga imene imauluka pa MBC Radio 1 ati pologalamuyi imawachotsa nkhawa ku zoyipa zimene anthu ena amaonena anthu achikulire. Iwo anena izi kuMangochi kumene anakumana ndi kusangalala kutha kwa chaka cha 2024. Dave Umar ali nkhani yonse. Monimoni omvera kuchokera ku MBC, ndine Sol Rashid ndipo ndatulukiranso ndi programu mbambande. Iyi ndi programu ya Kalilanga. Gulu la anthu achikulire kuonetsa luso lawo la mavinidwe pa mchenga wa kuMangochi pamene anakumana ku phwando la kumapeto a chaka cha 2024. Achikulirewa, omwe amadzitchula kuti Magogo Boy komanso Magogo Girl, adayamba kukumana pansi pa pologalamu ya Kalilanga yomwe imauluka pa MBC Radio 1, ndipo m'magulu awo osiyanasiyana omwe anamwazikana mdziko muno amasonkha limodzilimodzi, lomwe limapangitsa kuti mkumano ngati umenewu udzitheka. Mkuyankhula kwawo pa phwandoli, iwo ati pologalamu ya Kalilanga imawachotsa nkhawa ku zitonzo zosiyanasiyana zomwe anthu achikulire amakumana nazo mdziko muno. Ndizofunikira ife tikudziwana pafupi Malawi yense, tikudziwana, tikupanga ubale, tikusokoneza tinkhawa tathu timene timapezana nato kumudzi, tikuthamangisa anyamakazi monga mmene mwaona ndayithyolera dansi lero, ndikuti tathamangisa nyamakazi zonse. Ifeyo akuluakulu amene timazitcha ma gogo boys and go girls, imatikumbusa kale lathu mmene timavinira ma 70s, ma 80s, even ma 90s. Komanso imatikumbusa anzathu amene tinasiyana nawo. Ulendo uwu ndi wautali. Ine badakali pano ndi zaka 63. Mu njira imeneyi ambiri atisiya, ndiponso ndi nthawi imene ife pano timapanga reflect back. Timathokoza chifukwa tili ndi moyo. A Emmanuel Twala, omwe akugwirizira udindo wamkulu okonza mapulogalamu ku MBC, ati Kale Langa ikupereka mpata kwa agogo kutenga nawo gawo pa wailesi chifukwa ali mgulu la anthu omwe amayiwalika kwambiri. Nthawi zambiri mwina ma DJ amasiku ano kapena mawayilesi amasiku ano tungoyika nyimbo mwina zimene zatchuka masiku ano, kuiwala nyimbo zakalekale zimene magogo athu ankavina, ndi akumakhala kuti akumaona kuti dziko liso silikuwakumbukiranso. Ndi ife ngati MBC, kudzera mpulogalamu yathu ya Kale Langa, tinaona kuti tiyambitse tilimbikitse kuyika nyimbo zakale, chifukwa nyimbozo tili nazo ku studio kwathu, mu library yathu, nyimbo zimene zasimanjemanje zimene ankavina makolo athu, achina Selina ndi zina zotero, zilipo, ife ndinazo kuno ku MBC. Ndinaona kuti tisamangozipukuta dothi kapena fumbi, koma tiziziyimba, kuyimba kwake kudzera programu yathu imene ya Kale Langa. Ndi ndife okondwa kuti tili kuno kuMangochi, tasangalala ndi magogo athu, achikulire wathu, audience yathu imene mwina nthawi zambiri m'Malawi muno ikumayiwalika pafupi kawiri kawiri. Agogowa atavina, kudya ndi kumwerera, zinadziwika kuti phwando lina lilipo mu Julayi chaka cham'mawa. Dave Umar, MBC, Mangochi. Nduna ya zamasewero a Uchizi Mkandawire yalangiza bungwe loyang'anira masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi kuti lizigwiritsa ntchito thandizo la ndalama mosamala, atipoti nthawi zambiri boma limakhala pampanipani ogawiranso ndalama magawo ena ofunikiranso. Ndunayi yatinso ndipofunika kuti bungwe la FAM likhale ndi abwenzi ochuluka amene angathe kumathandizana ndi boma potukula masewerowa. A Mkandawire anayankhulana ndi Paul Mlowoka. Boma ndilozipereka nthawi zonse kuti tithandize matimu athu, makamaka mu nthawi imene akupita kukapikisana nawo mpikisano ya maiko onse. Komano chimene chimachitika nchonena kuti ku FAM-ku kuli matimu ambiri amene amafunika kuti ayende, alowe mpikisano yosiyanasiyana, koma zinthu zonsezo zimafunika ndalama, and ndalama zake zimakhala zochuluka. So chimene timanena nchonena kuti kubomako timalandira ife mabajeti kuchokera ku FAM kuzera ku Malawi National Council of Sports, kunena kuti chaka ichi ma competition amene ali nawo, mapulani amene ali nawo, budget yawo ndi iyi. Mabajeti aja ife timalandira nkunena kuti kuyika pamodzi ama association onse, kunena kuti budget yathu imene tili nayo ngati ku unduna woona zamasewero, budget yathu ndi iyi. Tikayipereka ku Treasury, amaunika mabajeti onse amaunduna onse, nde amaona ndalama zimene zilipo ngati dziko, kuti ndalama zimene tili nazo ndi izi, pa ndalama izizi ku unduna uwu kupite zochuluka chonchi, zaumoyo, kumaphunziro, ma sector onse amaona kuti awa taponyere izi, taponyere izi, malingana ndi ndalama zimene boma lili nazo. Akuluakulu a New Dawn Boxing Promotion apempha makampani ndi mabungwe kuti ayambe kuthandiza masewero a nkhonya ndi cholinga chakuti dziko lino lipitirire kusula akatswiri. Mkulu wa bungweli, Mike Chimaliza, wayankhula izi pa masewero a nkhonya oyamba mu zaka 5 amene achitika mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Napiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Masewero a nkhonya amene anachitika ku Mzuzu anasangalatsa oonerera potengera mmene zibagera, mabindula ndi zikwapa zimavumbira. Nkhonya yayikulu ya tsikuli inali yapakati pa Limbanirano yemwe anagwebana ndi Brighton Mcheni, pomwe kudali kudzazadana, kukwapulana, kuponyerana zibagera mwa ukadaulo, koma pamapeto pake akatswiri awiriwo analepherana atafanana mphamvu. Nkhonya yayikuluyo isadayambe, kunalinso zigogodo zina zimene akatswiri athambitsana ndi kuchotsana chimbenene mu nkhonya za mtima bii. Mawu ake, mkulu wa New Dawn Boxing Promotion, Mike Chimaliza, wamema makampani komanso anthu amene ali ndi chuma kuti agwirane manja ndi cholinga choti masewero a nkhonya adzichitikachitika ku Mzuzu. Ichichi nchiyambi, ngati akakhale mathero apangiseni anthu akuno ku Mzuzu, anthu akuno kumpoto. Nkhonya ni yodula, foni nkhonya imakhala ya quality, chinthu akulu cha quality sikha chotchipa iyayi. Ndiye anthu akuno kumpoto, kuyambira kuno ku Mzuzu, ku Karonga, ku Mzimba, ku Nkhata Bay ndi ku Rumphi, anthutu ali ndalama kuno. Ivyo nkhumanya ine nkufuma kuno pana makupala anthu kuno. Pangakumana nakoma kupala ponse pamoza tizamzaso kuno. Pothirirapo ndemanga, president wa bungwe loyang'anira nkhonya mdziko muno la National Boxing Control Board, Lonzo Zimba, wati ndi okhutira ndi mmene akatswiri akuponyera zibagera ndipo wati alumikizana ndi ena kuti abweretse nkhonya ya lamba ku Mzuzu. Pezerepo mwayi kuti ndipemphe ma sponsors ambiri atabwera kuti athandizire New Dawn Boxing Promotion. Lero taonera na title fight. I would wish kuti nthena ake titabweranso kunoko titakaonanso kuti kuli title fight. So zonsezo kuti zitheke ndipo kufunika ma sponsors abwere, tigwirane manja ndi New Dawn Boxing Promotion. Ifeyo ngati Malawi Professional Boxing Control Board, we are ready to sanction those fight. Nkhonyayi athandiza ndi makampani atatu a Shilpa Construction, Melaton ndi Intact amene apereka ndalama zokwana 12 million kwacha. Pamapeto pa nkhonyayi, katswiri wina Israel Kamwamba wapala moto ku dambwe ataderera Bison Fuso Fighter Gwayani, komanso Louis Nkhata wa challenger Brighton Mcheni ku nkhonya inanso ya mtima B imene idzachitike pa 14 February 2025 mu mzinda wa Mzuzu omwewu. MBC. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Chipani cha UTM chachotsa mchipani mtsogoleri wake wakale yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu ku Kasinje mboma la Ntcheu kuti boma ligawa chimanga kwa mabanja oposa 1000 amene akhudzidwa ndi njala. Kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 billion kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani chaka chatsopano chopambana. Mwabwino kwa nonse, ndipo ni nthawi ya zanyengo, pomwe lero tikuyembekezera nyengo ya mvula m'madera ambiri. Komabe tikuyenera kukhala anthu atcheru ndi osamala kamba konena kuti pali ziopsezo zingapo, monga chiopsezo cha mphenzi, cha mphepo ya mkuntho komanso cha madzi osefukira mwadzidzidzi. Pakali panopa tikulandira mpweya wa chinyontho chochuluka omwe kuyembekezeka kukhuza nyengo ya madera ambiri a mdziko muno. Kwacha kwa mvula lero m'madera ochuluka, ndipo mvula imene ikugwa yamphamvu m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, monga Nkhata Bay, Nkhotakota komanso ku Salima. Chakumpanda kuchaku kunafunda ndithu, ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Mzuzu, koma kunafunda.